สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะดิฉันนะคะนุกฤทัยจองหยินนะคะจากทีมเบียร์เวสหลวงค่ะวันนี้นะคะนุกจะมาเป็นพิธีกรสำหรับงานสัมมนาในวันนี้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานสัมมนาสุดพิเศษจากทางหลักทรัพย์บัวหลวงของเราเลยนะคะชื่อว่าสหรัฐ vs จีนนะคะศึกชิงมหาอำนาจเทคโนโลยีนาทีนี้ต้องเลือกฝั่งใดค่ะวันนี้นะคะบอกเลยว่าพิเศษมากๆจริงๆค่ะ เราทางหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะได้รับเกียรตินะคะจากทางกูรูนะคะการลงทุนด้านต่างประเทศนะคะจากทางหลักทรัพย์บัวหลวงเองด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับทาง China Asset Management ฮ่องกง Company Limited นะคะหรือว่า China AMC แล้วก็มาพร้อมกับ Premia Partners ที่เป็น Asset Management จากฮ่องกงด้วยค่ะโดยวันนี้นะคะกูรูทั้ง3ท่านของเรานะคะจะมาพูดคุยเจาะลึกนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจต่างๆแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนนะคะทั้งในตลาดหุ้นสหรัฐจีนฮ่องกงค่ะ โดยตอนจริงตอนนี้เนี่ยนักลงทุนไทยทุกท่านเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกับตลาดดังกล่าวแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะลงทุนได้นะคะผ่านทางหลักทรัพย์ที่ชื่อว่า DR นั่นเองนะคะที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยค่ะซึ่งหากพูดถึง DR แล้วเนี่ยท่านใดเนี่ยที่ติดตามหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยก็จะทราบอยู่แล้วนะคะว่าหลักทรัพย์บัวหลวงของเราเนี่ยก็เป็นผู้ออก DR นะคะหรือว่า Depository Receipt นั่นเองนะคะหรือว่าที่เรียกว่าหลักตราสารแสดงสิทธิในหลักทรัพย์ต่างประเทศนั่นเองค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางหลักทรัพย์บัวหลวงของเราก็มีทั้งหมด6หลักทรัพย์ด้วยกันนะคะก็ครอบคลุมทั้งการลงทุนในทุนสหรัฐจีนฮ่องกงแล้วก็เวียดนามค่ะ ค่ะสำหรับประเด็นสัมมนานะคะในวันนี้นะคะก็มีเนื้อหา3หัวข้อหลักด้วยกันนะคะก็เราจะมาเริ่มกันด้วยเปรียบมวยสหรัฐจีนนะคะว่าใครคือผู้กำหนดอนาคตเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของโลกค่ะแล้วก็ถัดมาเนี่ยเฟดลดคงดอกเบี้ยนะคะจีนเปิดเมืองตลาดหุ้นไหนเนี่ยจะซิ่งแรงกว่าแล้วก็ตบท้ายนะคะเราจะมาเทียบให้ดูกันเลยนะคะ3 DR ของเรานะคะทั้ง DR NDX 01นะคะ Star 50 01 CNTech 01นะคะใครคือผู้ชนะค่ะ โดยเนื้อหาทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นอย่างไรเนี่ยทุกท่านติดตามกันถึงจนจบสัมมนากันเลยนะคะเพราะว่าช่วงท้ายของเราเนี่ยเรามีทั้งเซอร์ไพรส์พิเศษจัดเต็มมาให้กันด้วยค่ะ สำหรับเอกสารประกอบสัมมนานะคะทุกท่านสามารถดาวน์โหลดได้นะคะโดยลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะสามารถที่รับชมผ่านทาง Microsoft Teams หรือว่าห้องเรียนออนไลน์นะคะก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะที่กล่องข้อความนะคะส่วนท่านใดที่เป็นลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะแล้วรับชมผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube Live นะคะสามารถติดต่อขอรับเอกสารได้ที่ผู้แนะนำการลงทุนได้เลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นกันด้วยอัปเดตนะคะมุมมองนะคะของการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนเลยค่ะโดยในช่วงแรกนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากมิสเตอร์เอียนเฉิงนะคะ ETF Specialist นะคะจาก China AMC ค่ะ Hello Ian Hi, no Yeah, Thai. it's our pleasure to have you here today. So I believe that major of Thai investors are quite familiar in investing in US stocks, especially in the technology stocks. So you as a specialist, please kindly share your thought on US technology as well as also the US economy outlook. Yes, thank you, no Thai. So my name is Ian Cheung. I'm from China Asset Management Hong Kong. I'm happy to speak today with Thai investor, and then we last year we're launching 3DLs with Bound Securities, which is the NASA 100, which I will be represent for today, as well as we have a CN01, the CSY 300, as well as the CN Tag 01. The Hansen Tag. Also, I will be speak for the second part. And I think this year is a quite I want to give all of you a warm up before we talk about the US. And if everyone look at this page, we're seeing this year is a very good turnaround. If we look back to 2020, I think everyone will recall last year is a bad year for investment. No matter you're looking about equity or even fixed income, I think cash is king definitely represent for last year. But this year we do see a very positive upside, no matter in some core developed market, and for some sector we do see some negative return. For example, the crude oil, the materials and commodities. But for example, as I raised and born in Hong Kong,
I watching the Hang Seng index every day, and Hang Seng definitely do a positive return. And for example, CSI 300 as well, we do see a 3.8% upsides, and some developed market, for example, Japan, European, and of course NASA 100, they record a very over double digit. For example, Japan we see 11%, for Europe we see 40%, and for NASA 100 we see 60% upsides. So I think this year definitely a better year. The worst it has passed. So next page. So if we look into a more deeper for a breakdown for US market as a whole, we do see that the on the left chart we see some SML index which represent the small cap, and MID index which represent the mid cap. Traditionally thinking, small mid cap will outperform large cap, but for US market, I think it represents differently, because we're seeing that small mid cap actually underperform, no matter the S&P 500 or the Nasdaq indexes. S&P mostly represent the large cap and then the value stocks. If we go into the Nasdaq, it represents the mega cap technology companies. And for Nasdaq this year, it definitely outperformed S&P and small mid cap. So to summarize this is that small mid cap, it doesn't mean higher return or higher risk, high return. If we take into account for the US investing, definitely Nasdaq would be the best choice at so far. Next page. And I think this year, although the market we think is positive, but of course there's some backdrop that we think investor globally should be concerned. For the first one, definitely the US and the China relationship. I think for this year, is everyone may think is a new chapter for US-China. And if you go back to last year, I think the US-China tension I think it's very tight. And this year we do see some hope. For example, after the spy balloon in February or March, I think we're seeing that China, the Ministry of the Foreign Affairs, he actually met with the U.S. National Security Chief earlier, a few weeks ago. So we do see at least China and U.S. this year, they have communications. It's not as worse as we expected. So next page. And another part I think investor may concern is that the interest rates. And for this month, we see another rate hike of 25 bips from the Federal Reserve. And for these, I think lots of US data, economy data released. For example, the inflation, we see it dropped from over 5% to 4.9%, which is a good sign for the global stock market or even the US economy. But we're still seeing that the differences between the 4.9 to the US target, which is 2%, they still have a gap on it. So we are expecting as a China managers, we are still expecting the Fed to cut the interest rate once or twice in the Q4. So it definitely is another good signal for the stock market or even the bonds market to be better perform in the second half. And as well, we also see some U.S. banking pressure. It's already clear as I think as everyone may have the news earlier, and that is already clear. And of course, the U.S. debt ceiling is also have it has a solution. So we are seeing better second half. Next. And then so the political or
the macro backdrop, besides of that, we also see some fundamental sign which is good for the US market. For example, for the market consensus, we are seeing that in 2023 to 2025, they expect sales growth of mega cap tech definitely will be outperform the S&P 500. If we're looking back to 2021 and 2022, the gap's actually 2%. But if we're looking forward, the gap actually widened, which means if investor has exposure, want to get exposure in US, definitely the mega cap tech will be the best choice for them. And next. So what actually, besides of the macro and what actually consumers telling us in the US? And I think for the first page, I give them everyone a warm up of what global market looks like. I mean, this year, especially for the crude oil, it dropped quite significantly. But last year it performed quite well. The reason behind is that the US and the European countries, they may enter recession in the second half. And from this point of view, we do see consumers' behavior actually switch from those luxuries spending to some basic consumer staples or in-store spendings. Maybe they switch from the book away from home, consumer electronics, leisure, etc. Next. And any other way from the absolute earning perspective, although the consumer react differently, but we do see in the earnings perspective, some sector still record quite good figures. For example, consumer durables and some household and personal products, and of course some sectors not deliver quite well. For example, financials and etc. And next. So what we see what consumer actually spending in US, but what they actually invest in a investment perspective. We do see they are switching the appetite. They're adding more position on consumer discretionary, information technology, and some communication service as well. So those are new economy sector, and which also related to NASDAQ 100. And later page, I will explain more how the index construct and why this related to the current investor appetite. Next. And for the capital market perspective, we do see that the US still the largest market globally. In terms of the market cap, it's still 4 times of China. I think everyone may know that China, US will be the largest 2 biggest economies in the world. In terms of GDP, US still the largest, and for the GDP size, US actually the 2 times of China, almost 2 times of China. But for the capital market perspective, we see US almost 4 times of China size. So it's too big to ignore. Of course, today we are talking about the US versus China, right? But I'm not talking about we have to make whether we overweight US more or like underweight China more. But I think definitely we cannot ignore these 2 big market. So for US, I think definitely you need to have some exposure in your portfolio. At the capital market size detail us it's a very crucial part for investments. If you talk about Hong Kong, I think US almost 10 times of Hong Kong size, and then for Japan as well. Next. So if you go deeper into the portfolio, how NASDAQ 100 actually construct and what's the constituents and what's the underlying? I think before NASDAQ 100, if we looking back into the 20th century,
I think investors may aware of, for example, General Electronic, Chicago Gas Company, those type of traditional industries. But if we going to and we enter the 21st century, I think the industrial revolution is already transformed to what we call the more tech-related space, the Internet of Things, and then so if you look into the top holdings for the Nasdaq, I think those names everyone may be familiar. I think it's not about where you live in. I think you may have heard of those names. For example, Microsoft, Netflix, Intel, Facebook, Amazon, etc. And then next. For this page, I would like to highlight how we think that what's the differences between the Nasdaq 100 and the S&P 500, because what we call S&P 500 is more a traditional indexes which represent mostly the industrial companies. For example, the GE, as I mentioned. And if you look deeper to the breakdown for on the right hand side, you may see the technology will dominate on the Nasdaq 100. And for consumer discretionary, we see also it account for 80%, and for S&P it account for 30%. And some sector even not showing on the Nasdaq 100 side. For example, real estate, basic materials, and financials. Next. So after talking about those type of like sectors and fundamentals or even the macro perspective, you may already so how good is the performance? I think most of the investor may the most concerned thing is that how we can using Nasdaq to accumulate the wealth, right? And even looking into this chart showing that how Nasdaq 100 outperformed S&P 500 in the past 16 years. If you're looking back from 2007 to 2023, we only see 4 years that Nasdaq 100 is underperformed S&P 500. So what years are there? The global financial crisis in 2008, we see an underperform of 4.7%, and 2016 and 2021, the COVID, and 2022 last year. And what we are any story behind? If we imagine that for the global financial crisis, of course, it's a global crisis. Most of the high tech companies, the big companies, growth stock. Once when the crisis coming, growth stock definitely will underperform value stocks. So we're seeing is kind of like a sector rotation, and when market drop, growth stock drop even higher than those value stock, and similar can apply to last year. Is a bad year for investment. Cash is king, and Nasdaq underperformed S&P. If you look into next page, if you're looking about what I just recall that the performance and Nasdaq's win most of the time. If you're also comparing the volatility, the analyzed volatility, if you're looking back from 2007 to this year, you may see the volatility actually is quite similar comparing these two indexes. So if in a asset management world, a numbers that we concern the most is the Sharpe ratio, which means when we're bearing how much risk we bear to gain certain type of return. So if we apply it to Nasdaq and S&P, we may see the risk actually is not quite a big difference. But if we're talking about a much higher return for investor, especially for some specific year, if you're talking about 2020, you may see Nasdaq 100 outperform over 30% S&P 500. And if we take another
look, for example, in 2013, 2015, it's almost a double-digit outperformance as well, and 2017 as well, over 10% of outperformance. Next. Okay, so as you may aware that, as I mentioned, the sector allocations for the Nasdaq 100 definitely will dominate in the technology side, and it account over 50% of portion for the technology. And then for consumer discretionary, it's account almost 18-19%. And for top 10 holdings, if you may aware some name changes, I mean on a regular basis. For example, Nvidia, the stock price actually goes very well on a year-to-date basis because of the ChatGPT concept. I think most of you may heard of this kind of concept. So some AI-related companies actually perform really well and go into the top 10s. And and globally, there's a terms represent the giant tech before is the FAANG, which is the Facebook, Amazon, etc. But for the end, I think for now the Netflix will become an Nvidia because of the ChatGPT concept. And next, so I want to sum up for the Nasdaq side. So if we look into the US exposure, if you want to have the US exposure, definitely Nasdaq will be outperform S&P indexes in a very no matter in the calendar year perspective, as well as we looking into longer term from 2001 to 2023. The performance is largely outperformed as you may see in this chart. So next, finally, I would like to share how the methodology for Nasdaq 100. So basically, it will divide to the three process. For the first process will be the stock screening. Yes, the Nasdaq 100 will be, if we look into the parent index, will be the Nasdaq Global Select Market, and then for these indexes we have there are over 3,000 of companies. And if we go into Nasdaq 100, we will narrow down to 100. And we have some requirement on liquidity as well as non-financial companies. And finally, there's a monitoring process for only large cap and non-financials. And then we have like a quarterly review on those companies to form the Nasdaq 100 index. So I think sum up for Nasdaq, I think is although there are some consensus for the US and the Europe enter recession for the second half, but in terms of the China and US relationship, we see some hope from them. And then for the interest rate perspective, we do see some good news in the second half, especially in the Q4. So we still believe the Nasdaq 100 will be a there's another and keep continuous upside in the second half. So if investors are more conservative but they still want the Nasdaq, we also recommend to using, for example, the dollar cost averaging approach for investing to gain exposure for the Nasdaq. So that's the first part, and then moving to the next part, I will have a very quick wrap up for the Nasdaq, the Hang Seng Tech. So next. So thank you, Ian, for sharing your thought on the US stock, especially in the technologies one. So อย่างที่คุณเอียนได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะนี่หนูก็จะขอสรุปสั้นๆนะคะก็อย่างที่เห็นเนี่ยคือคุณเอียนก็ได้โชว์ภาพออกมาแล้วนะคะว่าหุ้นเทคเนี่ยอัพจากต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่า outperform หุ้นvalue อย่างดัชนี S&P 500นะคะหรือว่าแม้แต่ดาวโจนส์นะคะซึ่งหากเราดูแล้วเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังที่จะถึงเนี่ยนะคะก็ทางคุณเอียนเองเนี่ยก็มีมุมมองบวกนะคะเนื่องจากว่ามีปัจจัยสนับสนุนมาจากในเรื่องของการที่เฟดเนี่ยก็คาดว่ามีทางคุณเอียนเนี่ยก็คาดว่าเฟดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ในช่วงสิ้นปีนะคะก็ถือว่าเร็วกว่าที่ตลาดเนี่ยคาดการไว้แล้วก็รวมถึงในเชิงฟันดาเมนทัลเนี่ยของหุ้นเทคอย่างใน Nasdaq 100เนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มหุ้นเทคใหญ่หรือเมกะเทคนั่นเองนะคะ
ในเชิง fundamental เองเนี่ยก็ในตัวของรายได้คาดการณ์เนี่ยก็มีการถูกปรับขึ้นแล้วก็รวมถึงยังสามารถที่จะเติบโตเด่นนะคะมากกว่าตัวหุ้น value ที่อยู่ในอย่างดัชนี S&P 500ด้วยค่ะแล้วก็รวมถึงในด้านของเรื่องประเด็นในเรื่องของปัจจัย geopolitics หรือว่าภูมิรัฐศาสตร์นะคะระหว่างจีนกับสหรัฐเองเนี่ยก็ในปีนี้เนี่ยภาพรวมเนี่ยก็ออกมาไม่ได้แย่อย่างที่ตลาดคาดการไว้นะคะจากที่ได้เล่าไปว่าทางจีนกับสหรัฐเองเนี่ยก็มีการหันมาพูดคุยกันมากขึ้นมีการคอมมิวนิเคตมีการหารือในประเด็นต่างๆกันมากขึ้นค่ะส่วนในส่วนของอีกมุมนึงที่น่าสนใจนะคะก็คือในตัวของความผันผวนระหว่างดัชนี NASDAQ 100กับ S&P 500นะคะหากดูในตารางที่เราโชว์เมื่อกี้นี้นะก็จะเห็นว่าทั้ง2ดัชนีเนี่ยความผันผวนเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ต่างกันมากนักถึงแม้ว่า NASDAQ 100เนี่ยอาจจะสูงกว่าแต่ว่าหากเทียบกับผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสถิติก็เผยแล้วว่าของ NASDAQ 100เนี่ยอาจจะมีความคุ้มค่ามากกว่าในเรื่องของความในตัวของผลตอบแทนต่อความเสี่ยงนั่นเองค่ะ So Ian, I have some question from the investor. Like, given to the investor who doesn't have like any position in Nasdaq 100, what is a good timing to like start to create their position? Definitely right now, because Right now, right? yes, because I think as I mentioned, because U.S. and China definitely the two biggest economy over the world, and there's no either one you should be ignored. I think if we talk into an asset allocation perspective, if anyone recall the first page I mentioned, for example, last year, it's not all the market is doing bad. For example, last year, energy, gold is outperformed all the entire developed market. But this year, of course, the market is always ups and down. And this year, we're seeing commodities, energy, like behind the developed markets, for example, US, China. So I think in an asset allocation perspective, I think it's a good time, especially right now, to construct a portfolio. I'm not talking about to use 100% of percentage to put into the US Nasdaq, but if you take about, for example, if you're looking good on the US, maybe you can put like 60 to 70% using our Nasdaq DR for portfolio constructions. I think that's I think that's a good timing. And as I mentioned, investor can also using the dollars cost averaging if they don't have that much of money. If they can do it on a monthly basis, to do a smaller contribution, even though the market is volatile, they can, just an example, if the markets drop, they actually can buy more shares of the DR, which means when the market rebound, they can have a better returns. All right, thank you. ก็สำหรับนักลงทุนท่านใดนะคะที่เริ่มมีความสนใจนะคะที่จะลงทุนในหุ้นเทคสหรัฐนะคะก็ทางคุณเอียเองเนี่ยก็มองว่าณตอนนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะที่น่าจะเริ่มที่จะเข้าไปทยอยสะสมได้แล้วนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะที่จะมีการปรับพอร์ตหรือว่าขยายพอร์ตไปยังหุ้นสหรัฐมากขึ้นนะคะก็สำหรับท่านใดเนี่ยที่ยังไม่มั่นหรือยังรู้สึกว่ายังกลัวความเสี่ยงหรือมีความคอนเซอร์เวทีฟเนี่ยก็อาจจะลองใช้วิธี DCA ได้นะคะซึ่งทางหลักทรัพย์บัวหลวงของเราเองเนี่ยก็มีบริการนี้ด้วยนะคะสำหรับตัว DCA ในตัวของ DR NDX 01ของเราด้วยเหมือนกันค่ะ so alright Ian so let's move to the Hong Kong technology stocksก็เดี๋ยวขยับมากันที่ฝั่งหุ้นเทคฮ่องกงกันบ้างนะคะทุกท่านก็หุ้นท็อปเนมที่ใครๆรู้จักกันในอย่างอาลีบาบาเทนเซ็นนะคะก็ตอนหุ้นเหล่านี้เนี่ยก็อยู่ในดัชนีที่เรียกว่าดัชนีหั่งเส็งเทคนะคะก็คือเรียกว่าเป็นดัชนีที่เป็นตัวแทนของหุ้นเทคฝั่งฮ่องกงนั่นเองค่ะ So Ian please share your thought on the Hang Seng Tech whether this is a good timing to invest right now like the NDX. Yes, thank you, Thai. So moving from the US tag to the Hong Kong tag, I think it's another story. Also, it's quite interesting, as I mentioned. In terms of the valuations perspective, I think definitely the Hang Seng tag will be cheaper than the US side. If you look into the chart on the right-hand side, the small chart, you may see the Hang Seng tag
actually enter the historical low if we're talking about during the COVID period. This chart actually showing from the mid of 2020 until the end of March this year. And we're seeing for now it's 35 times PE. And then if we're looking back to last year by the year end, the valuation will be over 50 times. And if you look back to 2020, the end of March, the PE of Hang Seng Tech will be over 60 times. So during this COVID period, we think that Hang Seng Tech already dropped to its low. So it's another good time for us to rethink about whether we can into this market. And next, if you're talking about, I think if you talk about Hang Seng Tech, most of you may also think of Hang Seng Index, its parent index. And so how we can using the Hang Seng Tech or the Hang Seng Index, I think that's this really similar set if we think of the Nasdaq 100 comparing to the S&P 500. For Hang Seng Index, it will be more consists of the most value, large cap, and some within combination of new economy and old economy. But for Hang Seng Tech, it's a more tech focus. You may imagine it's the mega cap tech company will be construct into the Hang Seng Tech indexes. So the number of constituents will be 30 versus 76. And if you look into the performance perspective, if you look into the, for example, 8-year terms, if you look into the red line, Hang Seng Tech is outperform Hang Seng Index, its parent indexes. So the differences will be around 45% gap. If we say if you invest Hang Seng 8 years in the past, you will underperform. You will record a loss in your portfolio. But if you invest Hang Seng Tech, you'll be up around 30% for your portfolio. Next. So for the sector allocation, I think it's similar for what for Nasdaq and S&P as well. You may see on the right hand side for the Hang Seng Tech, the information technology will dominate over 70% for the index. And next will be the consumer discretionary, and then healthcare, industrial, and financials, just a very small portion. But for the Hang Seng side, you may see most of the majority will be on the financials. For example, I think most of you may heard about those names. For example, the HSBC, the China Life Insurance, and then for information technology, for example, the China Mobile, etc. And for Hang Seng Index, there are some old economy like the real estate, the property sector. If you imagine, for example, the New World Developments, the Henderson's Development Group in Hong Kong, those big families are in the portfolio of the Hang Seng Index. Next. I think for this page, I'd like to highlight some of the what Narutai also mentioned in the beginning. For example, Alibaba, Tencent. I think everyone may heard of these names, and recently they performed quite well as a constituent. For example, Alibaba, the revenue for the last year revenue was up 2 billion RMB, which is 2% on a year-on-year basis. Even though it's a single digit, but if you look back to 2021, it actually is a net loss of 16 billion RMB. So it's a turnaround last year comparing to 2020 for Alibaba. And then for Tencent, we also see the Q1 report shows that the revenue of close to 150 billion RMB, which is up 10% on a year-on-year basis as well.
And the other two names I'd like to share is Kuaishou and Xiaomi. I think Kuaishou maybe I'm not sure whether Thai market also using Kuaishou, but I think in Hong Kong and mainland, I think it's very popular. Even though this is an e-commerce, it's an e-commerce business, and then during the pandemic, I think, especially post-pandemic, because the consumer already switched the behavior from conventional shopping on the streets or going to shopping mall. They rather prefer to shop online. I think I have a very deep experience is that my mom actually, when I go back to home, I see a lot of delivery on the floor. I mean, she shop a lot from using Kuaishou or like Taobao. Yeah, because Kuaishou actually they do a very good job on using the KOL to promoting goods. For example, they do their e-commerce business has surpassed 1 trillion RMB in a gross merchant volume perspective. So we do see it's a very good business. One of very good business which we can get exposure in the handset tech. And lastly, the Xiaomi I wanted to highlight is that it's an electronic devices provider, mobile phones, watches as well. But next year, the first half, they also will launch the first car model. So I think this also have some catalyst for Xiaomi to also enhance the overall performance for the handset tech industry. Next. So lastly, I would like to share in terms besides of those stories, the top holdings. I think we also seeing the market sentiment. The trading volume is still resilient. For example, there's a handset tech index futures trading in Hong Kong Exchange, and the trading volume we're seeing is keep growing. If we're comparing dating back to 2020 and 2021, now the volume is increasing, and again the P is a relatively low comparing to during the COVID or even earlier. Next. So finally, the index methodology of the handset tech. For handset tech is a more high conviction portfolio. If you're talking about Nasdaq 100, there's 100 names, but for handset tech, there are only 13 names. And if you look into the right hand side, there's a stock rate cap in 8%, and there are quarterly review on the names, as well as the annual review on those sector themes. And for the handset index, they also do a quarterly rebalancing for the portfolio. And there are also some criteria when we looking into the handset tech. It's not only about the liquidity, but also we also consider the velocity, statistic, as well as some innovative potential screening. For example, take an example, there's a year-on-year revenue growth requirement, which is over 10%. And their R&D expenses to sales ratio also need to fulfill over 5%. So that type of screening actually making the handset tech is more have a better upside potential for investor, and that's the beauty of what we're talking about. If we sometimes investor may concern about why we're looking at active management rather than passive investment. But sometimes we see passive investment. The beauty is that the index itself, they can do the screening for investors. So and then think back to the track record, we do see handset tech outperform handset a lot. So I think that's my part for handset tech. So I'll pass back to Naratai. Yeah, thank you, Ian, for sharing this perspective on the Hong Kong stock. Like I believe that like last 2 years, like there are many issues happening in the Hong Kong markets, and also like
this like so do you think that this is a good timing to like start accumulating the Hang Seng index, Hang Seng Tech index? I think it's totally different. I think of course for now it's a good timing to using Hang Seng Tech as investment tools. As I mentioned before, Nasdaq is good for time the market because we do see there's a still upside for the US tech market. But for Hang Seng, we think that it's a good timing, especially for the dollar cross averaging. Because as you may see, on a year-to-date basis, I think Hang Seng is dropped significantly due to several reasons. For example, the interest rate and the U.S.-China tensions, and that if the variations come to a very low aspect, we do think that if investor wanted to gain exposure in Hong Kong, if they wanted to get Hong Kong exposure, we think Hang Seng Tech better than Hang Seng Index itself, and so they can definitely accumulate wealth doing a monthly contribution on Hang Seng Tech. I think that will be a good for them to accumulate wealth rather than to time the Hang Seng Tech Index. So that's what we think. Alright, thank you ก็อย่างที่คุณเอียนได้กล่าวไปนะคะว่าอย่างถ้านักลงทุนท่านใดเนี่ยสนใจนะคะที่จะเริ่มที่จะกระจายการลงทุนนะคะไปยังหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็มองว่าดัชนีห้างเส็งเทคเนี่ยก็ถือว่าเป็นดัชนีที่น่าสนใจเพราะว่าเนื่องจากว่าหุ้นต่างๆที่อยู่ในดัชนีเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่ม New Economy นะคะที่มีแนวโน้มเติบโตได้ในระยะยาวนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างกลุ่มเทคอีคอมเมิร์ซอย่างอาลีบาบาที่เราเห็นกันนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยชีวิตของเราก็มีการเปลี่ยนไปนะคะเข้าสู่ New Normal แล้วก็มีการเริ่มเข้ามาช็อปในตัวของอีคอมเมิร์ซเนี่ยออนไลน์เนี่ยมากขึ้นแล้วก็รวมถึงอย่างหุ้นเด่นอย่าง Xiaomi อย่างนี้นะคะที่เราคุ้นเคยกันในที่เป็นแบรนด์โทรศัพท์หรือว่าเป็นเครื่องมือต่างๆอย่างตัวสมาร์ทโฮมต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็ได้มีคาทาลิสต์ใหม่นะคะก็บริษัทก็มีแผนที่จะเปิดตัวอย่างรถ EV เนี่ยในช่วงปีหน้าด้วยเหมือนกันค่ะก็อีกทั้งนะคะในตัวของดัชนีห้างเส็งเทคเองเนี่ยก็มีความน่าสนใจในตัวของมูลค่าด้วยเช่นกันนะคะตอนนี้มูลค่าก็ปรับลงมาอยู่ในระดับที่น่าสนใจด้วยเหมือนกันค่ะก็ทั้งนี้นะคะนุกก็ขอนำทุกท่านนะคะไปสู่ช่วงถัดไปกันเลยนะคะก็มาในฝั่งของหุ้นจีนกันบ้างค่ะก็อย่างหุ้นจีนในที่นี้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นจีน A share นั่นเองนะคะที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้นั่นเองค่ะก็วันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากมิสเตอร์เดวิดไลน์นะคะพาร์ทเนอร์และก็เป็น Co-Chief Investment Officer นะคะจากทาง Premia Partners นะคะจะมาให้ทุกท่านนะคะได้ทำความรู้จักนะคะกับหุ้นเทคและนวัตกรรมของจีนนะคะที่อยู่ในดัชนี Star 50นั่นเองค่ะแล้วก็รวมถึงจะมาให้มุมมองด้านเศรษฐกิจนะคะที่หลายท่านเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่นะคะของเศรษฐกิจของจีนนั่นเองค่ะ So thank you, Ian, for your great explanation on both US and Hong Kong stocks. Now let's move on to China mainland stock or as known as the A shares, which today we will focus on the STAR 50 index that emphasize on the technologies and innovation. So please welcome Mr. David Lai, partner and co-CIO from Premia Partners. Hello, David. I think you are muted. Hi, Luke. Thank you. I would like to share some of the ideas about the what's going on about the China tech market and also the Star 50. The interesting point that would be quite good, and particularly right now in a challenging market, Star 50 seems to be continue to outperform the market, and the reason behind. So maybe we can turn on this next slide. So for China, I think right now, even though a lot of negative noise talking about the China macro, the slowdown, but essentially China is still a very big market for the investor to keep focusing on. Overall speaking, in the next 5 years, we are seeing China still continue to contribute more than 1/5 of the global growth. So even if it is slowing down, it's still one of the fast-growing economies in the world. So getting to the market, what are the major drivers for the rest of 2023, which we believe should be positive to the Star 50 DR? One of them is definitely about the macro tailwind. We are seeing the inflation environment is still very low in China, and so provide that
the central bank can continue to introduce the loosening monetary policy going forward. So whenever there will be some further slowdown, there could be a lot of room for stimulus policy coming out. And indeed, quite a lot of economists are seeing that will be coming in the next few months. Overall, the risk premium has also come down. The regulatory crackdown is closing to the end of the cycle, and also the geopolitical tension is also come down a lot. Given that, let's say in the past 2 weeks, suddenly the U.S. Government seems to be also thinking it's the time to improve the U.S.-China relationship. Valuation-wise, we are still seeing a very low valuation in the overall China market, particularly the onshore market, the share listed in Asia, in Shanghai or Shenzhen. We're talking about 11 to 12 times forward multiples. So it's one of the lowest in history. And in terms of the fund flow, the northbound trade through the stock connect in Hong Kong Exchange continue to be very supportive so far this year. We are seeing a positive inflow. And corporate earnings for this year, we're talking about 20% or north upward for this year. And even next year, we are still seeing around 15 to 20%. So on one hand, you're seeing a very low forward multiple in terms of valuation. But on the other side, you see very high corporate earnings. So that means there is a very good environment and condition for the market to starting to recover. And the next slide. You can see that U.S. recession is also the risk is getting higher and higher. The inverted yield curve will probably indicate that. So in that sense, there may be some of the fund flow coming back from the U.S. market to China market. And the next slide. You can see that some of the onshore strategies, some indexes has been able to do pretty well since the rebound in October once the Chinese government announced the reopening. So you can see that most of them are able to recover by around 10% or more. On the bottom one in the table, you can see Star 50. That is the total return of the Star 50 index since the rebound. It's up around 17%, 17. So compared to the board market, let's say tracked by the CSI 300, which is only up around 9%, you can see a very good outperformance. And the next slide. You can also see year-to-date performance. We compare that particularly the Star 50 and also some of the other onshore and offshore index tracker. Let's say the 3151, which is the Star 50, the ETF. You can see that so far year-to-date up around 6%, outperforming the broad-based market by more than 8%. So some of them are even in a negative zone. So even within China, I think the investor has to be very careful what exposure that you should get. Star 50, which is aligned with the policy direction. So you can see the outperformance so far year to date. Next one. This is just want to show you in general what kind of corporate earnings growth we've given you this year and the next year, and compared to the, let's say, the global market, the regional market, or the US market, it seems that China is still offering a pretty decent kind of a growth this year and next year. And at the same time, the valuation is pretty attractive. So that's why we think in terms of the condition, providing a strong market recovery is already there. Next one. This is just want to show you the inflation environment. As mentioned before, China right now has a very low pricing pressure in the onshore space. As you can see in this picture, both CPI and the core CPI is below 1%. So we are seeing a very low kind of pricing pressure that enable the PBOC will continue to keep a very low interest rate environment or even further cut the interest rate in the next few months. I think one thing that differentiate China from other economies is that you can see most of the other major economies are suffering from a very high inflationary environment. So that means most of the central banks, they have to tighten their interest rate. They have to tighten their monetary policy. But here, China, you don't see that. Particularly the labor market is pretty good.
Unlike other economies that suffer from a very tight labor market, a very big jump in terms of the labor cost, in China, we don't see that. So that is a very good environment in terms of providing liquidity to the stock market. And next one. This is just want to show you that the daily turnover and also the margin financing balance is gradually picking up in the past few months. So we can see the participation of the retail investor in the onshore space are also coming back gradually. I think most of the investor here in Thailand has to remember that the China just reopened for a few months time. So the overall lockdown restriction just totally released in the past few months. So people at the first 2 months were not really into the mindset into investment world. But I think gradually once the economy stabilizing and the job of the people are secure, they may put more confidence in terms of the stock market, and then they will see stronger inflow from the local investor. But we are now starting to see a slight pickup in this kind of indicators. Next one. So this is want to highlight the household saving. A lot of people suggesting so far the retail sales were not as high as they would have expected since the recovery. But indeed, the retail sale has been climbing up as well. Right now, the latest number is around 13%, and we are seeing continuous improvement. At the same time, the household saving in the past few years during the COVID lockdown has been increased substantially. So that means going forward, we can see the release of this consumption power. It can go to the consumer space. That means more goods are being purchased, services as well. At the same time, potentially, this kind of money will go to the investment side, deploying in the stock market that will support the stock performance going forward. Next one. And we would like to highlight the valuation is also pretty attractive in terms of the overall China A shares. When we look at the onshore market, let's say compared to the US market, the S&P 500, the valuation is trading at a very low end. That means it's relatively cheap in a historical term. In the left-hand side, we measure a longer period. On the right-hand side, we measure the past few years' time. So both of them indicating that China is relatively attractive compared to the US market. Next one. In terms of the forward multiples, that means the 2023 forward PE and the 2024 forward PE, we compare to China, Asia's and onshore market, and also the global peers and the regional peers. You can see that right now it's trading at least around 10 to 30% kind of a discount compared to the regional and global peers. And in terms of the foreign direct investment, also quite a lot of market voice suggesting that a lot of foreign investor or foreigner are moving out from China. But if you look at this chart, looking at the monthly data of the foreign investment, that's not true, that statement. Indeed, foreign investment continue to flow into China, and we are seeing year-on-year growth. So they are putting a lot of confidence into the China market. And currency-wise, yes, we are seeing right now is a bit weakness shown in the Chinese yuan. So far, we are breaching the 7 line, the 7 yuan per dollar. But if you look at the forward option market, how it indicates the future movement, you can see that it will be continue to appreciate against the US dollar. I think most of the investors understand that the interest rate cycle in the US side is probably approaching to the end, if not already ended. So that means the dollar peaking is almost a certainty. So that means the Chinese yuan is the only direction will be going up. And we are seeing the market right now is pricing in around 2 to 3% appreciation in the next 12 months. So that means the current the weaknesses would provide a pretty good window for the Thai investor to get into the Chinese yuan denominated asset class.
And in terms of the high-tech technology, how is it going in China? Indeed, if you look at this chart, the robot density in manufacturing, you can see that China is right now one of the top among the major economies. It's ranked the fifth in terms of the density. That is the number of robots per 10,000 employees. But please don't forget that China has a much larger labor force onshore. That means in terms of the total deployment of the robot, is already far ahead of its peers. So that means China is already revamping the overall Chinese manufacturing side. Next one. We also want to highlight that in terms of 6G deployment is also very good in terms of R&D. They are already doing ahead of 5G. Next one. In terms of semiconductors, we can see continue to be imported from other places. So that means the semiconductor development will have a very strong growth going forward in the domestic space. Next one. And the fixed investment in the high-tech manufacturing is also accelerating. Last year, we are seeing at least 24% in the FAI, in the fixed investment. In the foreign direct investment year, we are also seeing 48% increase. Next one. This is just showing you the overall semiconductors aspect in terms of the China area. We are seeing they're still lag behind, but that also means they have a potential room to get stronger. I think given the time limit, why don't we just jump into the product side? So that's allow the investor to have a better understanding. So can we jump to the slide that show the star market? All right. Okay. So let me have like a short break of the conclusion ค่ะก็จากที่คุณเดวิดนะคะได้พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะคะก็ตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าหลายๆคนนะครับแล้วคุณหลายๆท่านเชื่อว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของเศรษฐกิจจีนอย่างมากนะคะแต่ว่าหากดูในเชิงแมคโครเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ยังมีปัจจัยหลักที่ยังสนับสนุนอยู่นะคะก็อย่างเงินเฟ้อเองเนี่ยในจีนก็ยังถือว่าอยู่ในระดับต่ำนะคะเมื่อเทียบกับประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นสหรัฐหรือว่าในแถบยุโรปนะคะก็ซึ่งก็ยังมีพื้นที่อยู่ที่ทำให้รัฐบาลจีนเนี่ยยังสามารถที่จะมี policy เนี่ยเข้ามา support หรือว่าเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจได้อยู่นะคะแล้วก็รวมถึงนะคะตอนนี้เนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยก็จีนเนี่ยเศรษฐกิจของเขาเนี่ยก็มีปัจจัยหลักนะคะมาจากภาคการบริโภคนั่นเองนะคะก็อย่างที่เราเห็นกันว่าหลังจากที่เปิดเมืองเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ยอดค้าปลีกหรือว่า retail sale เนี่ยก็กลับมาโตเด่นได้นะคะถึงแม้ว่าเดือนล่าสุดเนี่ยอาจจะน้อยกว่าที่ตลาดคาดนะคะแต่ว่าหากเราไปดูเนี่ยเงินส่วนมากของชาวจีนเนี่ยก็ไปอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าของตัว saving หรือตัวเงินออมซะมากกว่านะคะซึ่งก็มองว่าจะเป็นปัจจัยที่ยังทำให้การบริโภคของจีนเนี่ยยังสามารถที่จะฟื้นตัวได้ในระยะยาวค่ะแล้วก็รวมถึงมูลค่าของหุ้นจีนเนี่ยหากเทียบกับอย่างหุ้นสหรัฐนะคะหรือว่าเทียบกับหุ้นโลกเองเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่น่าสนใจด้วยค่ะก็เดี๋ยวจะขอขยับมากันที่ในตัวของตัว ETF นะคะ3151หรือว่า Premia China Star 50นะคะที่เป็น ETF อ้างอิงนะคะของตัว DR Star 5001ของเรานั่นเองค่ะก็ so Mr. David so let's move to the product side of the Star 50 ETF of the 3151 ETF Yes Right. I think we can start with this slide. Just very quick. Is that Star Market launched in 2019 is a brand new market. That is a platform that aims to incubate the future leaders in China in the hardcore technology. So it's a very exciting market, and indeed, it's the fast-growing fundraising platform in the past few years in a global terms. Next one. But for that, I think investors also have to understand that it's not easy to get access to this market. So in terms of the stock connect, most of the stock will not cover in the star market. So that means if you want to invest directly into the stock, you have to have the QF quota or RQF quota. So instead, you can use the star 50 DR to have the exposure easily in the Thai market. Next one. Indeed, you can also see that for this slide, we compare that if you have to invest in the onshore market directly, the lump sum amount of the money you have to put in will be, let's say, close to around 90,000 US dollar.
that will be a substantial amount. But if you invest in the Star 50 DR, that will be a much less money in terms of getting this exposure. For the Star 50, I think one thing to highlight is the potential. I think particular brokers will say that, like Goldman, they estimate that the Star 50 total market cap will increase by a few fold in the next few years' time. So that means right now we are seeing some of the leaders index will have a much higher market cap like A50 or the others. But going forward, the Star 50 could be easily replace them and running much faster than them. In terms of the index methodology, we just want to highlight it's a pretty straightforward index. So among 400 to 500 number of stock listed in the star market, the index itself will pick out the top 50. And then based on that, we'll do a quarterly rebalancing. But on that note, we also want to highlight that for any single stock, if they want to be listed in the star market, they have to have a very high R&D intensity. They have a certain requirement in terms of the spending, in terms of the personnel, in terms of how they conduct their business. Not every single company can get listed in the star market. Next one. This is a sector breakdown of the Star 50. You can see on the left-hand side, around 60% will be in the new generation IT, and then around 9% in biotech, 2% in new material, 8% in high-end equipment, and around 17% in the new energy sectors. And in terms of the market cap, I think most of them, 98% of the constituent, will be above 20 billion yuan or above. And on the right-hand side, you can see with only 15 stocks, that means less than 1/10 of the total numbers listed in the stock market, they represent around 40% of the market cap, 56% of the revenue, 63% of the net profit, and 72% of the operating cash flow. That means very representative and have a much higher quality. In terms of the correlation, I think some of the Thai investor, as you know, you may have other asset class already invested, let's say in the US market, like Nasdaq, or let's say in other China tracker, let's say A50. You can see Star 50 has a very low correlation. Let's say with the Nasdaq, it's almost zero. Similar to S&P 500, it's a negative 0.01. Even the A50 only around 0.3. So that means it provides a very good diversification effect. It diversifies your portfolio very efficiently if you add this asset class into your portfolio. And in terms of the traditional kind of industry sector classification, you can see 76% will be belonging to the IT sectors. On the right-hand side, you can see some of the leading names. Most of them are in the semiconductors or solar or the AI space. Particularly one thing to highlight is a very strong IPO pipeline. That means a lot of strong companies are coming up into the market that will potentially be one of the constituents in the DR, including some foundry, auto software, and solar energy names. In terms of capturing the mega trend, this is very important for a lot of investors, how the DR capture those mega trends. So 68% would be able to capture the cloud AI 5G, 45% in semiconductors, and 19% in new energies. It worked much better in terms of the capturing this mega trend compared to other index tracker in China's space. In terms of the top holdings, you can just see the left-hand side. These are the top 10 names. And we just put out some comparable names in the global market to give you a reference. So what kind of company are they and what kind of business are they engaging into? Let's say SMIC, which is similar to what TSMC is doing in the foundry space. Kingsoft Office is similar to what Microsoft is doing. It's Office tools. And AMEC is similar to Lam Research. And Cambrion, the fifth one, is similar to what NVIDIA is doing. So NVIDIA has been doing very well so far this year. But honestly, if you look at the year-to-date performance, Cambrion outperformed NVIDIA significantly. It's also doing the AI processor.
So it's a very exciting names that's included in the Star 50 DR. And these are the top 10 names. I won't go through all of them again. So you can see that most of them are pretty interesting and potentially you may not heard of them and not very familiar with what they're doing. But they are very exciting names and they're leading company in this emerging hardcore technology sectors. And particularly, if you compare this name in terms of valuation compared to the US similar peers, indeed, they will be trading at a lower multiples. For the overall performance, we are seeing year to date is outperforming the bond market by around 9 percentage point. And then from 1 year performance is also doing very well. I think particularly when the US-China tension get heightened, the hardcore technology will get accelerated in the onshore development. So we believe that the Chinese government has a lot of has high incentive to promote the growth. So that means investing in China 50, you are investing in the right exposure aligned with the Chinese government policy. And this one, we just want to highlight the Star 50 DR is the underlying tracking is also the Premia ETF, which is the largest compared to all the other Star 50 ETF listed elsewhere. So it's the largest one listed outside China. So, and it also is the cheapest one. Alright, thank you, Mr. David. ก็จากที่คุณเดวิดได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เกี่ยวกับตัวของ Product นะคะหรือว่าตัว Star 50 ETF นะคะที่เป็น ETF อ้างอิงนะคะของตัว DR Star 1001ของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีหุ้นนะคะที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมของจีนนะคะที่น่าสนใจท็อปเนมหลายตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเทคโนโลยีอย่าง Semiconductor นะคะอย่างตัว SMIC นะคะหรือว่าจะเป็นตัว Cambricon นะคะที่มีความคล้ายคลึงกับตัวหุ้นชิปอย่าง Nvidia ในฝั่งสหรัฐด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็รวมถึงกลุ่มเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มนะคะที่จะได้รับการสนับสนุนนะคะจากนโยบายต่างๆของภาครัฐได้ในระยะยาวค่ะ So, Mr. David, there are some questions from our investor. So Thai investors are now interested in investing in the A-share stock, which lies in the new economy theme. So, could you elaborate more how Star 50 index could be a great investment according to this theme? Yes, if we think about what the Chinese government, the next 5-year plan is, and then you can figure out that the hardcore technology is the place where it's lacking behind. So far, I think in the application side, we have been doing very well in e-commerce, in other places. But in terms of the hardcore technology, just like semiconductor, the AI, the new energies, the biotech, I think China still have a lot of room to further develop. Particularly when people worry about the technology transfer between China and the other Western economies, Chinese government just has a high incentive to promote, to groom their domestic technology. And Star 50, as you can see, all of them are engaging in those hardcore technology. Although right now it seems to be just emerging for those kind of technology in China, but I think the future is very bright and the outlook is promising. Thank you Mr. David ก็จากคำถามนะคะมีคำถามเข้ามานะคะว่าถ้าเกิดสนใจหุ้นจีน A share เนี่ยที่เป็นกลุ่ม New Economy เนี่ยก็สำหรับทางทีมเราก็ยังมองว่า Star 50 ตัว DR Star 5001เนี่ยก็ยังเป็นธีมที่น่าสนใจอยู่นะคะก็มีมุมมองจากคุณเดวิดด้วยนะคะที่มองว่าอย่างตัว Star 5001ของเราเนี่ยก็เป็นอ้างอิงหุ้นที่เกี่ยวกับกลุ่ม Hard Tech หรือกลุ่มที่เป็นกลุ่ม Semiconductor นะคะ AI 5G ต่างๆนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ในเทคโนโลยีดังกล่าวของจีนเนี่ยยังถือว่ายังตามหลังอย่างฝั่งสหรัฐอยู่นะคะซึ่งก็ยังแปลว่ายังมีรูมที่ยังสามารถเติบโตได้ต่อนะคะแล้วก็รวมถึงรัฐบาลเองเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นนะคะที่จะเข้ามาสนับสนุนในกลุ่มดังกล่าวอย่างมากในระยะยาวด้วยค่ะ So thank you David for sharing your thought and explanation on the Star 50 constituents. So I believe that Thai investors might be more familiar with this innovation and technology stocks in this index. So thank you for today. We are pleasure to have you here. Thank you. Thank you. ค่ะก็
จบไปแล้วนะคะกับฝั่งกูรูจากทางต่างประเทศนะคะก็ตอนนี้ก็มาถึงช่วงที่เราจะมาถึงฝั่งของทางหลักทรัพย์บัวหลวงของเราบ้างค่ะก็มาพบกับคุณลัสลันธนไพศาลกิจนะคะหัวหน้าฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์สนะคะของหลักทรัพย์บัวหลวงหรือว่าพี่เอิร์ธของเรานั่นเองค่ะก็เดี๋ยวช่วงของพี่เอิร์ธนะคะก็จะมีมาเทียบให้ดูชัดๆเลยนะคะว่า DR 3ตัวเนี่ย NDX01 Star 5001และ CNTech01เนี่ย ตัวไหนมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธสวัสดีครับนุกสวัสดีลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงทุกท่านนะครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะครับที่ชมผ่านทั้งทางไลฟ์อีเวนต์ใช่ไหม MS Team แล้วก็ผ่านใช่ทั้งทาง ค่ะ Facebook แล้วก็ YouTube ทั้งทุก Channel เลยนะครับของทางหลักทรัพย์บัวหลวงด้วยครับ ค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยไหมคะตัว NDX01ค่ะพี่เอิร์ธได้ครับจริงๆฟังทั้งสองท่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยผมว่าก็น่าสนใจมากๆนะเพราะว่าทั้งสองท่านเองเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็หุ้นจีนโดยตรงเลยนะครับรวมถึงทางคุณอย่างคุณเอียนเนี่ยเขาก็ดูทั้งตัวหุ้นสหรัฐด้วยเพราะว่าก็เป็นผู้ออก ETF หุ้นสหรัฐที่จดอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงใช่ไหมครับหรือว่าตัว ETF NASDAQ 100นั่นเองนะครับที่ออกมาเป็น DRNDX01นะครับเอ่อผมว่าจริงๆมันมีหลาย point ที่น่าสนใจจริงๆอยากจะให้เซสชันนี้เป็นเซสชันที่สรุปแล้วกันนะสรุปไอเดียสั้นๆนะครับเพื่อให้ท่านนักลงทุนได้ฟังรายละเอียดจากผู้เชี่ยวชาญในเชิงลึกละที่ on the ground เลยนะครับอยู่ที่ฮ่องกงจีนโดยตรงเลยเนี่ยก็ในมุมมองของทางเรานะครับก็อาจจะมาสรุปให้ฟังนะครับทีนี้อาจจะเริ่มสั้นๆนิดนึงนะครับว่าในสไลด์ถัดไปนะครับก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นภาพรวมนะผม ไปเร็วว่าจริงๆก่อนที่จะมารู้จักกับดัชนี NASDAQ 100จริงๆแล้วเนี่ยก็จริงๆให้เห็นภาพแบบว่าเอ่อ NASDAQ 100เนี่ยเขาก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยครับปี28รู้นุกเกิดหรือยังนะ28ยังใช่ไหม ยังเลยค่ะ นะครับแต่ว่าถ้าดูเซตอินเด็กเนี่ยเซตเนี่ยก่อตั้งปี2518นะครับก็คือ NASDAQ 100เนี่ยเพิ่งเป็นดัชนียังใหม่ๆอยู่นะครับใหม่กว่าเซตแต่ว่าถ้ามองดาวโจนส์ดัชนีดาวโจนส์นี่ตั้งแต่ปี2439นะครับ S&P 500ในปี2500นะครับคือตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเปิดเป็น100 ปีละนะครับแต่ว่า NASDAQ 100เนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหม่ที่เพิ่งเปิดมาถ้าเทียบกันจริงๆก็ยังไม่นานนะครับแล้วก็เปิดหลังเป็นดัชนีที่จดหลังจากที่ตลาดหลักทรัพย์ไทยเปิดไปแล้วอันนี้ก็เป็นดัชนีที่สะท้อนถึงกลุ่มที่เรียกว่าเป็น New Economy นั่นแหละนะครับไปลดเลยน้องนะครับอันนี้ถ้าดูภาพนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าNASDAQ เนี่ยมันคือเทคทั้งหมดหรือเปล่าแต่ว่าโดยภาพที่มันหมายถึง New Economy เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าหุ้นเทคเท่านั้นที่จะเป็น New Economy ได้ใช่ไหมถ้าเราดูจากภาพนี้ก็จะเห็นว่าอย่างกลุ่ม consumer discretionary หรือสินค้าฟุ่มเฟือยกลุ่มการแพทย์พวกนี้มันก็เป็น new economy ได้คำว่าเป็น new economy คืออะไรครับก็คือการที่เขานำนวัตกรรมใช่ไหมครับเข้ามาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจนะครับอย่าง Costco เองนะครับที่เป็นกลุ่มค้าปลีกก็มีการนำนวัตกรรมที่น่าสนใจเข้ามาใช้นะครับอันนี้จริงๆก็ทำให้ตัวของการลงทุนในNASDAQ 100เนี่ยเป็นการกระจายการลงทุนไปยังหลายเซกเตอร์เลยทีเดียวทีนี้ดูภาพนี้ก็จะเห็นภาพนิดนึงนะครับว่าเรื่องของกลุ่มเทคโนโลยีหรือเรื่องของการที่เป็นกลุ่มที่มีนวัตกรรมเนี่ยจะเห็นภาพชัดนะว่ากลุ่มที่เป็นหุ้นที่อิงกับตัว NASDAQ หรือ NDX นะครับถ้าดูจากในกราฟเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมีเรื่องของการทำ R&D เยอะมากใช่ไหมน้องนุ๊กเนสโอ้ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะนะถึง13,000 ล้านเหรียญนะครับต่อปีนะครับถ้าคิดเป็นสัดส่วนต่อยอดขายเนี่ยก็ถึง 10%เยอะมากครับคือเราจำได้ถ้าเกิดมองภาพของ GDP ประเทศเนี่ยเขาก็จะพูดกันนะว่าR&D นี่เอาสัก 1-2% ของ GDP ประเทศนี่ก็เยอะละครับแต่ว่าถ้าไปดูในบริษัทเนี่ยเขา10%เลยของยอดขายถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับ S&P 500ที่อยู่ที่ 7% เนี่ยก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับทีนี้ถ้ามองในภาพนี้โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าอย่างหุ้นอย่าง Nvidia เองเนี่ยก็เป็นพระเอกเลยนะพอขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆต้องบอกว่าหุ้นที่เกี่ยวกับธีม AI เนี่ยขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ
ซึ่ง NVIDIA เองก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่อยู่ในดัชนี NASDAQ 100ด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูความน่าสนใจอีกทีหนึ่งว่ามีดัชนีอะไรบ้างนะครับหนูชาร์ตนี้นะครับถ้าเห็นภาพจากปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหจะเห็นว่ารู้สึกว่าโอ้โห NASDAQ นี่เป็นผู้ร้ายไปเลยเนาะใช่ไหมนุกค่ะปรับลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยภาพกลับทางเลยนะครับหุ้นที่ลงมาลึกเนี่ยก็กลายเป็นขึ้นคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่าสิ่งที่มันหุ้นมันลงมามันอาจจะไม่ได้เป็นเชิงของ fundamental 100%นะเพราะว่าจริงๆเป็นเรื่องของปัจจัยในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอันนี้เราก็ได้บทเรียนข้อหนึ่งเหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหุ้นเนี่ยถ้ามันลงในภาพของแมกโรในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยคือไม่นับพวกหุ้นตัวเล็กๆที่มันแบบกำไรแบบโอ้โหยังไม่มีกำไรนะถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยโอเค impact มันอาจจะได้รับผลกระทบใน earnings บ้าง1-2 ไตรมาสแต่ว่าถ้าบริษัทเขาแข่งจริงเนี่ยอันนั้นคือ opportunities อย่าง Facebook อย่างเงี้ยครับโอ้ราคาลงไป$90นะปีนี้กลับขึ้นมา250แล้วบ้างใช่ไหมครับขึ้นมา100%ในไม่ถึงปีนะครับ NVIDIA เองก็ขึ้นมาเป็น100%นะครับ Google ก็กำลังขึ้น Amazon ก็กำลังขึ้นนะครับดังนั้นเราจะเห็นภาพว่าอย่าง Netflix เนี่ยก็ขึ้นมาเยอะมากนะครับแล้วก็จะเห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสนะคืออาจจะอยากจะให้มองอย่างนี้ว่าเวลาอย่างเงี้ยเป็น lesson เลยว่าถ้าครั้งหน้าเราเห็นเวลาเฟดขึ้นดอกเบี้ยเยอะเนี่ยเราหุ้นตัวใหญ่มันลดลงมาเนี่ยครับเราเข้าไปดูว่าเฮ้ยมันเป็นประเด็นช็อตเทอมหรือเปล่าที่ earning เขาลดลงเนี่ยถ้ามันแบบนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะในการลงทุนเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกบริษัทที่ยังไม่มีกำไรเนี่ยพวกนั้นอ่อนแอก็แพ้ไปนะมันก็ มันก็ลงแล้วก็ลงยาวนะครับประเด็นนี้จบไปแล้วนะครับก็จริงๆเราเตรียมสไลด์ไว้ก่อนนะครับก็ตอนแรกก็ดูโอ้โหเราก็มาเปลี่ยนกันอัปเดตล่าสุดเพราะว่าเพิ่งจบไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันอาทิตย์นี้เองนะใช่ไหมครับเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยครับว่าเรื่องเพดานหนี้ก็สรุปก็ขยายออกไปนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าคือก็คงมีคำถามนะว่าจริงๆเพดานหนี้สหรัฐนี่มันขยายไปได้เรื่อยๆไหมจริงๆก็ไม่มีลิมิตนะครับอย่างรอบนี้ที่เขาขยายไปเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าขยายไปลิมิตเท่าไหร่ใช่ไหมลูกเขาก็คือขยายให้มันรอดไปแล้วก็เลื่อนเวลาไปถ้าผม แบบปี2 ปีอะไรก็ว่าไปจนถึงมีการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับก็แปลกดีครับคือประเทศสหรัฐเป็นประเทศที่ต้องมีการขยายเพดานหนี้เรื่อยๆถ้าดูอย่างในไทยเองก็ไม่ได้มีอย่างตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์กฎหมายในบ้านเขาที่มันอาจจะทำให้ต้องมีการมาพูดคุยกันนะว่าถ้าจะมีการขึ้นค่าใช้จ่ายใช้อะไรต่างๆเพิ่มงบอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องมาคุยกันนะครับตกลงกันตรงนั้นนะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยมักจะขึ้นในช่วงที่มีประเด็นเรื่องของเพดานหนี้ซึ่งจริงอันนี้สถิติในอดีตมันใช้ได้นะนุกเพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ยครับก็จะเห็นว่าหุ้นเทคมันขึ้นจริงๆนะช่วง1-2 เดือนเนี้ยแล้วดูแล้วโมเมนตัมยังไปต่อด้วยเดี๋ยวจะมี variation ที่ดูว่าหุ้นเทค US เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกเนี่ยครับพอดูภาพนี้นะนุกก็จะเห็นว่าจริงๆตอนนี้แม้ว่าหุ้นเทค NASDAQ 100เนี่ยขึ้นมาพอสมควรแล้วอะ แต่ว่าดูในเชิง valuation เนี่ย PE จะอยู่ประมาณสักค่าเฉลี่ย5 ปีเท่านั้นเองคือค่าเฉลี่ย5 ปีมัน23 เท่าใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ประมาณ24-25 เท่าก็ผมว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงกับยังไม่พีกอะคือถ้ามันเป็นรอบขาขึ้นจริงๆอะผมว่าไซเคิลมันคงไม่ได้จบแค่ตรงเนี้ยก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้แล้วก็ข่าวดีคือเราเริ่มเห็นสัญญาณเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาเริ่มค่อยลดลงใช่ไหมครับจริงๆถ้าคือระยะสั้นอาจจะมีแกว่งนะแต่ถ้าเรามองเทรนด์ใหญ่คือกลางปีที่แล้วเนี่ยอยู่9%นะตอนนี้อยู่4%อย่างเงี้ยคือเทรนด์มันค่อนข้างชัดแล้วก็ไอเอฟเฟกต์ของการที่เขาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยปกติแล้ว monetary policy เนี่ยมันใช้ระยะเวลาในการส่งผลต่อภาคเศรษฐกิจจริงเนี่ยประมาณ6 เดือนเพราะฉะนั้นไอสิ่งที่เขาขึ้นมาเยอะปีที่แล้วเนี่ยมันจะมาส่งผลในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะส่งผลได้อีกเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเงินเฟ้อก็โอกาสที่จะขึ้นแรงๆว่ายากเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าดอกเบี้ยสหรัฐเองเนี่ยจริงๆผมพูดเรื่องเนี่ยต้นปีในสัมมนาบอกว่าเราไม่มีทางเห็นอยู่แล้วว่าดอกเบี้ยจะขึ้นแรงเหมือนปีที่แล้วนะครับซึ่งหลายคนก็คาดการณ์ได้ไม่ยากหรอกในประเด็นนี้ปีที่แล้วขึ้นเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นภาพปีนี้เองมันการลงทุนมันเป็นโอกาสจริงๆนะครับแล้วก็หุ้นหลายตัวก็เป็นโอกาสซึ่งจริงเราก็ยังมองว่าก็ยังอาจจะมีโมเมนตัมที่ไปต่อได้นะครับสำหรับหุ้นสหรัฐจริงๆก็ถ้าใครลงทุนเป็นรายตัวก็เราก็มีรายงานอยู่แล้วนะในทีมแต่ว่าถ้าท่านใดลูกค้าท่านใดหรือว่าเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดที่ไม่ได้มีเวลาติดตามผมว่าก็ลงทุนในตัว DR นี่แหละ NDX01นะครับก็เป็นเทรนด์ทิศทางที่
น่าจะเติบโตไปได้ด้วยกันนะครับค่ะก่อนอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะคะของตัว NDX ส่วนหนึ่งหากท่านใดสนใจลงทุนแบบเป็นอ้างอิงดัชนีเนี่ยก็สามารถลงทุนได้แล้วนะคะผ่าน DR ในตลาดหุ้นไทยค่ะถัดมาค่ะพี่เอิร์ธขอมาดูหุ้น5 ตัวแรกในดัชนี NASDAQ 100กันหน่อยค่ะว่าตัวไหนมีความน่าสนใจยังไงกันบ้างคะจริงๆ5 ตัวแรกเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเองนะผมบอกว่าจริงๆทางทีมงานทางคุณนุกด้วยเนี่ยก็เป็นนุกก็เป็นคนช่วยเตรียมข้อมูลอย่างเงี้ยครับว่าโอ้โหอัปเดตสไลด์กันรายสัปดาห์รายวันเลยนะเพราะว่าข้อมูลเปลี่ยนเองเนวิเดียเนี่ยก็เพิ่งขึ้นมาติดท็อป5ได้ไม่นานใช่ไหมครับตอนนี้ Market Cap ใช่ก็แตะ1 ล้านล้านไปละ1 ล้านล้านไปละนะครับแล้วทีมงานเราก็ต้องอัปเดตแบบโอ้โหเลิศมากนะครับในการติดตามข้อมูลว่าคือหุ้นสหรัฐที่เวลาขึ้นทีนี้ขึ้นแรงลงแรงเพราะเขาไม่ได้มี ceiling floor นะครับก็ยังเห็นว่าภาพ5 หุ้นเนี้ยเหลือเชื่อนะคือเป็นหุ้นที่ผมว่าถ้าเรามองย้อนภาพไปเนี่ยจริงๆใน5 หุ้นตัวเนี้ยก็เป็นหุ้นที่เรียกว่าเป็นหุ้นที่ Market Cap ติดอันดับท็อป 10ด้วยที่ใหญ่ค่ะที่สุดในหุ้นสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็น Microsoft Apple Alphabet Google Amazon Nvidia ผมว่าอาจจะไม่ต้องพูดเยอะนะเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าจุดที่น่าสนใจที่เป็นจุดที่มันผมว่ามันมีเขาเรียกว่าเป็นจุดซ้ำซ้อนกันของ5 ตัวเนี้ย คุณแบ็คคืออะไรลูกคุณแบ็คคืออะไรที่5 ตัวที่มันมีความซ้ำซ้อนกันลองดูสไลด์เมื่ออืกี้นิดนึงก่อนมค่ะซ้ำซ้อนกันก็น่าจะมีประเด็นเป็นตัวอะไรไหมเดาให้เดาก่อนแน่นอนว่าภาพปีนี้ซ้ำซ้อนกันน่าจะเป็นในตัวของ AI หรือเปล่าคะโอ้ที่ว่าเก่งมีมากการมาเข้ามาสู่เทรนด์พัฒนา AI กันเต็มไปหมดเลย เดาใจพี่ถูกนี่คือ AI ว่าทุกคนมาทำ AI หมดเลย ค่ะ Microsoft ก็ลงทุนใน OpenAI ใช่ไหมครับผมว่า Apple เองเขาก็ทำ AI มีทำแว่นทำอะไรเนี่ยเขาก็ต้องมีตรงนี้ลุยตรงนี้เหมือนกัน Alphabet Google เองก็ทำ Bard AI ที่มาทำเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับเขาต้องต่อยอดอยู่ละไม่มีนะ ChatGPT มาจะมาลงเขาใช่ไหมเขาก็ต้องลุย AI ตรงนั้น Amazon ก็มาทำแชทบอทใช่ไหม AI Bedrock อ่ะใช่นะครับ NVIDIA นี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับเขาได้อานิสงส์ตรงนี้เต็มๆอยู่แล้วเรื่องของ AI นะครับเพราะฉะนั้นผมว่านี่เป็นธีมหุ้น AI เลยอะแล้วก็ดูผมว่าอีก5 ปีข้างหน้ามันก็เทรนด์นี้ก็ยังไปต่อแต่ว่ามันอาจจะพัฒนาไปรูปแบบอื่นนะแต่ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ต่อยอดจากตรงนี้ไปครับเหมือนกับเราพูดว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนตลอดแต่ว่าตัวโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีมันไม่ได้เปลี่ยนก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นบริษัทต่างๆเหล่านี้ถ้าเราเห็นภาพว่าเขาปรับตัวไปได้นะผมว่าเขาก็ยังเติบโตต่อไปได้ครับอันนี้ก็เป็นตัวของ earnings นะครับลองไปดูได้ว่าเราจะเห็นว่าทิศทางเขายังกำไรยังเติบโตนะครับ ค่ะก็เรียกได้ว่า5 หุ้นเทค5 หุ้นตัวแรกในดัชนี NASDAQ 100ก็ยังถือว่ามีความน่าสนใจทั้งในแง่ของตัวธุรกิจเองแล้วก็ตัว earnings เองเนี่ยก็ยังน่าสนใจส่วนในภาพรวมของดัชนีเองเนี่ยก็ยังถือว่ามูลค่าเองเนี่ยก็ยังปรับขึ้นมาเนี่ยอยู่ในโซนค่าเฉลี่ยอยู่นะคะก็เราก็มองอีกอย่างทางทีมเราเองเนี่ยก็ยังมองว่ายังมีโมเมนตัมที่จะยังคงไปต่อได้ในช่วงครึ่งหลังของปีก็หนุนจากปัจจัยในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจ ในตัวของอัตราเงินเฟ้อที่มีแนวลดลงแล้วก็รวมถึงไซเคิลเฟกดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็น่าจะเข้าสู่ช่วงของการคงแล้วก็ไปสู่ช่วงของการลดดอกเบี้ยซะมากกว่าแล้วค่ะก็เดี๋ยวถัดมานะคะพี่เอิร์ธมาที่ CN Tech 01กันบ้างค่ะหรือว่าตัวห้างเส็งเทคของเราบ้างค่ะได้ครับผมว่าจริงๆตัวเนี้ยเรื่องจีนเนี่ยสัมมนาวันนี้คุยเรื่องจีนเยอะเมื่อกี้ผมก็เลยค่ะแตะเรื่อง US ไปใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับว่าจีนเองเนี่ยนี่เราอาจจะไปเร็วได้นะครับอันเนี้ยนี่เป็นเอ่อประวัติของตัวหางเสงเพื่อนๆอาจจะลองไปดูข้อมูลได้นะครับเราไปหน้านี้ไปก็ได้นะครับก็ดูที่มาที่ไปได้แต่ว่าก็จะให้เห็นภาพว่าตัวของหางเสงเทคเองเนี่ยเขาคือชื่อเป็นเทคนะ ค่ะแต่ว่าเซกเตอร์ที่ประกอบเนี่ยไม่ใช่เทคทั้งหมดนะครับเทคเนี่ย74%แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการกระจายตัวไปยังเซกเตอร์อื่นพอสมควรนะครับคือไม่ได้แบบโอ้ชื่อหังเส็งเทคแล้วเราลงทุนในตัว DRD หังเส็งเทคแล้วได้เทคไป100%ครับแต่ว่าโอเคมันเป็นกลุ่มใหญ่นะครับอันนี้ก็เห็นภาพว่ามีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับอ่ะทีนี้ถ้าดูในภาพนี้ก็จะเห็นว่าโอ้โหบริษัทเขาเองเนี่ยมีการพัฒนาต่อเนื่องเลย นะครับแล้วก็มาลงทุนใน AI ไม่แพ้ฝั่งสหรัฐเหมือนกันก็ยังมีข่าวที่อย่าง Tencent เองก็พัฒนา ChatGPT โคลนใช่ไหมอาลีบาบาก็มาค่ะทำใช่ไหมไปใช่กู้ก็มาค่ะทำอีกนะครับผมว่าก็คือเนี้ยมันจะเป็นจุดที่น่าสนใจแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าจีนเองเนี่ยหุ้นเขามีความเสี่ยงมีความผันผวนที่สูงกว่าหุ้นสหรัฐ
นะครับเพราะว่าตลาดเขาเองเนี่ยยังไม่ได้เวลคัมนักลงทุนทั่วโลกขนาดนั้นนะไม่เหมือนกับสหรัฐที่เป็นแบบโอ้ตลาดสแตนดาร์ดพอมีข่าวอะไรนักลงทุนก็พร้อมที่จะพร้อมที่ให้พรีเมียมในแง่ของ valuation ของหุ้นแต่จีนมันยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีของดีอยู่แต่ว่าในเรื่องของการที่นักทุนเข้าถึงในเรื่องการลงทุนเนี่ยในเรื่องของพรีเมียมในเรื่องของที่นักทุนให้เนี่ยมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้สูงเท่าในสหรัฐเดี๋ยวดู valuation อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้โอ้โหอันนี้เป็นไทม์ไลน์นะนี่ต้องบอกว่าทีมงานเราทำกันเองนะครับนี่อันนี้คุณนุก็ช่วยดูนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าไล่เรียงกันมาให้เห็นเลยนะว่าถ้าไปอ่านนะก็จะเห็นว่าเทรนด์มันเหมือนกับโอ้ตอนแรกเขาเข้มนะเข้มกลุ่มเทคทำไมมันดูปลายที่กลายเป็นสนับสนุนนะสนับสนุนเริ่มออกมาสนับสนุนกลุ่มเทคละนะครับอันนี้คือจริงๆถ้าดูภาพก็คือตั้งแต่ช่วงที่เริ่มมีการเปลี่ยนผ่านจริงต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลชุดเดิมแหละนะครับก็เห็นเทรนด์ทิศทางว่าเขาเริ่มที่จะสนับสนุนบริษัทเทคเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีอย่างอันเนี้ยมีข่าวหนึ่งก็เป็นเรื่องที่อาลีบาบาก็เตรียมที่จะIPO ใช่ไหมครับก็อันนี้เราไปตามข่าวกันดูได้ผมว่าก็เป็นอะไรที่เป็นพัฒนาการที่เขาก็เตรียมที่จะ list นะครับสปินออฟตัวของบริษัทในเครือเนี่ยเข้ามา list เพิ่มในตลาดฮ่องกงนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเราดูภาพถึงตัว NASDAQ เนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้มันขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนะแต่ว่าเราก็ยังดูว่ามันยังมีโมเมนตัมอยู่แต่ว่าถ้าดูหางเส็งเทคครับเราก็จะเห็นว่าอันนี้เทรนด์มันเป็น divergent เลย divergent คืออะไรครับคือ ราคาเนี่ยเส้นสีม่วงๆนะเส้นสีม่วงๆใช่ไหมยังดูมีทิศทางที่ลดลงนะครับแต่ว่าตัวของคาดการณ์กำไรเนี่ยก็คือตัวสีดำเนี่ยครับที่เป็นเส้นสีดำเนี่ยดูมีทิศทางที่เพิ่มขึ้นแปลว่าตรงนี้เนี่ยมันคือภาพของการที่เกิด divergence คือราคามันลงทั้งที่จริงแล้วการคาดการณ์ earnings เนี่ยกำไรเนี่ยมีโอกาสที่ยังเพิ่มขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอะไรครับแต่ว่าราคาหุ้นนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของการที่เราจะเข้าไปลงทุนนะครับทีนี้จะลงทุนยังไงเดี๋ยวลองดูหน้าถัดไปค่ะลงทุนยังไงก็ต้องผ่าน DR CN Tech 01ของเราได้เลยค่ะอ้างอิงดัชนีห้างเส็งเทคนั่นเองค่ะนี่เป็นหุ้น5ตัวแรกค่ะพี่เอิร์ธแต่ละตัวก็หุ้นกลุ่มเมกะเทรนด์นิวอีโคโนมีทั้งนั้นเลยนะคะเผื่อท่านใดที่ไม่รู้นะเพราะจริงเมื่อกี้อย่างเราไม่ดูหน้าเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นว่าตรงสตรีมมิ่งอะครับเราเซิร์ชคำว่า CN Tech เนี่ยมันขึ้นเลยอย่างเมื่อกี้ที่มีลูกค้าท่านหนึ่งถามมาว่าลงทุนยังไงครับจริงๆอันนี้ก็เป็นความง่ายถ้าเทียบกับการลงทุนในกองทุนเพราะอันนี้มันใช้การซื้อขายเป็นเสมือนหุ้นเลยนะครับซื้อขายได้เรียลไทม์ตามเวลาที่ตลาดหุ้นไทยเปิดนะครับก็จะสะดวกกว่าเผื่อท่านใดไม่รู้จักตัวของ DR นะครับอันนี้ก็เซิร์ชได้เหมือนหุ้นก็จะเห็นเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับใส่ครับก็5ตัวแรกนะครับผมว่า5ตัวแรกเนี่ยหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกับของ NASDAQ นะ NASDAQ เราจะรู้จักหมดใช่ไหมครับแต่ว่า5ตัวแรกกันเนี้ยเราอาจจะรู้จักอยู่ผมว่าแน่นอน2ตัวที่รู้จักคือ Tencent กับ Alibaba ใบตัวนะว่าคุ้นๆนะแต่ตัวหนึ่งที่เราอาจจะไม่คุ้นคือ Li Auto นะครับแต่จริงๆอันนี้เขาเป็นเรื่องของ New Economy เหมือนกันก็คือทำรถ EV นะครับทำรถ EV นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือผมไม่แน่ใจถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะใครชาวเนี่ยฮะเบอร์5เนี่ยอันนี้เขาก็ทำแพลตฟอร์มคอนเทนต์คล้ายๆ TikTok อ่ะคือก็แนวโซเชียลมีเดียคล้าย Facebook อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเป็นบริษัทของจีนก็เป็นคอนเทนต์ออนไลน์ซึ่งผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งนะที่อยู่ใน5บริษัทผมว่าก็อยู่ในเทรนด์ทิศทางการเติบโตทั้งหมดนะครับแต่ว่าข้อดีของการลงทุนเป็น DR เนี่ยคือเราไม่ได้เลือกเป็นตัวใดตัวหนึ่งเราลงทุนเป็นบาสเกตทั้ง30ตัวอันนี้คือ5ตัวแรกเพราะฉะนั้นผมว่ามันเกาะเทรนด์นะฮะคือถ้าเรามองว่าเทรนด์เรื่องของเทคโนโลยีมันไปเนี่ยผมว่าอันนี้มันก็เป็นอะไรที่น่าจะช่วยให้การลงทุนของท่านเนี่ยมันมีการกระจายแล้วจริงๆถ้าเราลงทุนในตลาดหุ้นไทยอยู่แล้วนะคือตลาดหุ้นไทยเนี่ยเซกเตอร์ที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยมีค่อนข้างน้อยถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆการที่เราได้กระจายลงทุนไปยังต่างประเทศจริงๆเริ่มจากตัวของเทคเนี่ยผมว่ามันช่วยให้เรา diversify พอร์ตของเราเนี่ยจากตลาดหุ้นไทยเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับโอเคนะครับนี้ส่วนตัวกำไรก็ลองไปดูแล้วผมว่าเทรนด์ทิศทางเนี่ยค่อนข้างยังดีต่อเนื่องนะครับดูตัวสุดท้ายแล้วครับ Star 50
ค่ะตัวสุดท้ายเป็น Star 50นะคะเป็นอ้างอิงหุ้นจีน A share ในตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้นั่นเองค่ะครับนี่ก็คล้ายๆ NASDAQ นะครับมีที่มาที่ไปคล้ายๆ NASDAQ นะครับแล้วก็ถ้าดูจากเซกเตอร์ก็จะเห็นว่า 76%นะครับ 76%นะครับเป็นเทคโนโลยีก็คล้ายๆกับตัวหางเส็งเทคนะครับคือไม่ได้เป็นแบบเทคทั้งหมดนะครับที่น่าสนใจนะก็คือถ้าดูเนี่ยฮะท่านสีจิ้นผิงออกมาพูดเลยใช่ไหมว่าค่ะส่งเสริมบทบาทคือเน้นเรื่องนวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีคือผมว่าเป็นสิ่งที่ท่านประธานาธิบดีจีนเนี่ยก็ให้การสนับสนุนเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วถ้าดูในแผนยุทธศาสตร์ชาติของเขาเนี่ยก็จะเห็นชัดเลยนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาเน้นนะครับก็จริงๆอย่างที่สไลด์ที่ทางคุณเดวิดได้อธิบายด้วยนะเรื่องของตัว Star 50นะครับค่ะคือเขาเน้นในเรื่องนี้เลยเรื่องของการที่เป็นประเทศที่ทันสมัยนะครับอันนี้การลงทุนคือโดยสรุปคือการลงทุนในธีมเรื่องของตัว Star 50เนี่ยเชื่อว่าอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ชาติของจีนล่าสุดเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเราเจาะดูในรายประเด็นเนี่ยครับดูรายประเด็นเลยครับก็จะเห็นว่าอย่างเซกเตอร์คลาวด์เนี่ยอันนี้จีนเขาเตรียมที่จะมุ่งหน้าสู่ 6G ค่ะนะครับ 6G ซึ่งเลยใช่ซึ่งอันนี้เป็นเทรนด์เลยแล้วก็ตัวบังเอิญว่าเรื่องของ Cloud AI 5G 6G เนี่ยก็อยู่ในมีน้ำหนักอยู่ 31% ใน Star 50 ด้วยตัวสีฟ้าเนี่ยครับดูเทรนด์ถัดไปนะครับกลุ่มชิปผมว่าตอนนี้หลายคนเห็น NVIDIA แล้วเขาตอนนี้ต้องให้ความสนใจหุ้นชิปละต้องบอกว่าใน Star 50 ก็มีหุ้นที่อิงกับตัวของชิปเซมิคอนดักเตอร์เหมือนกันอยู่ 31%ซึ่งในจีนเขาสนับสนุนมากนะครับต้องบอกว่าเขาสนับสนุนมากเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเทรนด์ตรงนี้รัฐบาลเองเขาให้เรื่องของเงินสนับสนุนทั้งการลงทุนพัฒนาชิปกับผู้ผลิตจีนให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอะไรเงี้ยครับเพราะเขามองว่านี่เป็นเทรนด์แห่งอนาคตเลยนะครับดูเทรนด์ถัดไปนะฮะเรื่องของพลังงานสะอาดผมว่านี้ก็เป็นเรื่องที่ Green Energy ที่ทุกคนแบบคืออีก10 ปีก็ยังอยู่เทรนด์นี้ถูกใช่ไหมผมว่า10 ปีก็ยังอยู่ผมว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนแบบให้ความสำคัญนะครับแล้วก็จีนเองเขามีเป้าหมายที่ชัดคือบางประเทศไม่ได้มีเป้าหมายตรงนี้นะคือเรื่องของการ net zero ไอ้เรื่องของมลพิษเป้าหมายมลพิษเป็นศูนย์จีนที่เขามีเป้าหมายชัดนะครับแต่ว่าเป้าหมายจะไกลนิดนึงนะปี2600ตอนนั้นไม่รู้ว่าเรายังอาจจะยังอยู่นะตอนนั้นนะยังอยู่นะครับอาจจะได้อยู่ดูนะครับอีก5 ปีวะ40 ปีนั่นเองอยู่แหละแต่จะได้อยู่ดูนะตอนนั้นนะก็New Energy ก็มีสัดส่วนถึง 17% นะครับในดัชนี Star 50นะครับมาถึงถ้ามาดูภาพของทิศทางกำไรใช่ไหมอันนี้คล้ายๆหางเส็งเทคนะลูกคล้ายๆไหมค่ะเกิดภาพ divergence เหมือนกันเลยใช่นะครับแต่จริงๆซึ่งอันนี้มันค่อนข้างน่าสนใจคือต้องบอกว่าหุ้นจีนเทคโนโลยีเนี่ยขึ้นมาไม่ได้เยอะเท่าสหรัฐคือลงมาก่อนหน้านั้นคือลงมาก่อนนะแล้วลงมาเยอะด้วยแต่ว่าการปรับตัวขึ้นเนี่ยยังไม่เยอะเท่านะครับคือมองในมุมหนึ่งมันก็เป็น opportunity นะแต่ในมุมหนึ่งเนี่ยผมว่าก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องรับความเสี่ยงในเรื่องของกฎเกณฑ์ regulatory risks อะไรต่างๆของจีนได้มากแต่ว่าถ้าเมื่อกี้ถ้าฟังจริงๆผมก็ได้มีโอกาสคุยกับทางคุณเยียนแล้วก็คุณเดวิดก่อนที่จะเริ่มสัมมนาเนี่ยเขาบอกว่าในมุมหนึ่งเขาถ้าเกิดให้เขาเลือกนะจีนสหรัฐตอนนี้เขาเลือกจีนนะเลือกทางเสียงเทคเลือก Star 50เพราะเขามองหลักๆคือเรื่อง valuation มันถูกกว่าเขามองแบบนั้นนะอย่างตัวของเสียงเทคนี่เขาเลือกก่อนเลยนะครับตัว Star 50.1เองก็ลงทุนได้ผ่าน DR ของเรานะคะก็เซิร์ชได้เลยนะคะที่สตรีมมิ่งค่ะ Star 50.1ค่ะแล้วก็นี้ก็เป็นหุ้น5ตัวแรกใน Star 50ค่ะนี่ก็จะเน้นกลุ่มถ้าหน้านี้เปิดมาเนี่ยพี่อาจจะคุ้นกับตัว SMIC แน่นอนหลายท่านต้องคุ้นกับตัวนี้ใช่ไหมแต่ว่าอีก4 ตัวนี้หลายท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นมากแต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่าง SMIC เนี่ยเผื่อท่านก็คือบริษัทที่ผลิตชิปใหญ่ที่สุดนั่นแหละก็คือที่เราบอกว่ามีน้ำหนักหุ้นผลิตชิปเยอะเนี่ยก็ SMIC เยอะนะครับ Kingsoft นี่ก็คล้ายๆ Microsoft ก็ทำซอฟต์แวร์ในจีนนะครับ AMEC อันนี้ก็ผลิตชิปเหมือนกันชั้นนำของจีนเลยนะครับผลิตแต่เป็นเครื่องมือสำหรับผลิตชิปนะเป็นผู้ผลิตเครื่องมือสำหรับผลิตชิปอีกทีนึงมันจะต่างกันนะครับทรีน่าโซล่านี่ก็เป็นเรื่องของเทรนด์เรื่องโซล่าเซลล์เรื่องพลังงานสะอาดครับผมว่านี่มันก็จะไปเกาะกับเทรนด์โลกอีกการหนึ่งเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยนะ sustainable development เนี่ยเพราะว่าการลดใช้พลังงานที่เป็น
เรื่องของถ่านหินหรือว่าพลังงานต่างๆที่เป็นfossil fuel นะครับที่มันทำให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาพยายามรณรงค์กันเรื่องนี้วันนี้ก็เกาะเทรนด์เรื่องยั่งยืนด้วยนะครับ Montage Tech เนี่ยอันนี้ก็พัฒนาออกแบบทางวงจรในระบบ AI Cloud นะครับอันนี้ก็ตีม AI นะครับเพราะฉะนั้น5ตัวนี้ก็เป็นเทรนด์ที่ผมว่าน่าสนใจนี่ก็คือ A share ทั้งหมดใช่ไหมนุกนี่คือ A share ใช่นะคค่ะรับใช่ค่ะแต่คาดการณ์กำไรอันนี้อาจจะเห็นตัวหนึ่งแปลกๆนิดนึงนะคือสีฟ้าที่ติดลบไปอะครับอันนี้คือตัว SMIC ที่ปีที่ผ่านมาเขามีการขยายกำลังการผลิตก็เลยทำให้ earnings เนี่ยมันดรอปไปเยอะแต่ว่าปีนี้ปีหน้าปีต่อไปคาดการณ์น่าจะกลับมาเติบโตได้ค่อนข้างดีแล้วครับค่ะก็มาเจาะลึกครบทั้ง3ตัวเลยนะคะทั้ง NDX01 CNTech01 แล้วก็ Star 5001นะคะก็วันนี้ก็จะมาให้พี่เอิร์ธนะเปรียบเทียบกันดู3ตัวกันเลยค่ะว่าตัวไหนเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงแล้วตอนนี้เนี่ยคิดว่าเป็นไทมิ่งที่ควรต้องเริ่มจากตัวไหนก่อนดีคะพี่เอิร์ธผมว่าจริงๆอันเนี้ยเดี๋ยวเราดูภาพก่อนแล้วเดี๋ยวสรุปนะถ้าดูอย่างนี้ยครับก็จะเห็นว่าทั้ง3ตัวนี้วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหุ้นเทคอยู่แล้วนะครับแต่เป็นเทคสหรัฐหรือเทคจีนนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่างในหางเส็งเทคเองแม้ว่าจะเป็นชื่อหางเส็งเนี่ยเหมือนอยู่ในฮ่องกงนะจริงๆมันคือบริษัทจีนที่จดอยู่ในฮ่องกงนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเองเนี่ยก็จะเห็นว่ากลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยอันนี้ชาร์ตนี้น่าจะผิดนะเทคโนโลยี27%ตัว CN Tech ใช่ไหมอันนี้น่าจะไม่ใช่อ๋อสัดส่วนค่ะเทคโนโลยี27%อันนี้อาจจะต้องไปอิงกับหน่วยใช้แรกนะครับอันนี้ขออภัยนะจะพิมพ์ตกนะครับแต่ว่ากลุ่มเทคโนโลยีจะเห็นว่าในสามกลุ่มเนี้ยกลุ่มเทคโนโลยีเป็นกลุ่มที่มีน้ำหนักสูงสุดอยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าดูในสไลด์ถัดไปเนี่ยก็จะเห็นว่าคาดการณ์กำไรเนี่ยครับคือถ้ามองในมุมเนี้ยเอา variation มาเทียบกันเนี่ยกราฟด้านขวาเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวที่ variation ถูกสุดณตอนนี้ก็หนีไม่พ้นทางเซ็งเทคนะครับก็คือหุ้นจีนที่จดอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับแต่จุดที่น่าสนใจก็คือว่า valuation ถูกเนี่ยแล้วคาดการณ์การเติบโตเนี่ยครับก็ไม่น้อยนะครับคือถ้าดูคาดการณ์การเติบโตเนี่ยแท่งสีแดงรูปด้านซ้ายเนี่ยของปีหน้าเนี่ยครับคาดการณ์การเติบโตถึง 44%เพราะฉะนั้นแปลว่าtake bet ตรงนี้สำหรับหางเส็งเทคเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโตได้เยอะถ้ามองในเชิงของ valuation แต่ว่าถ้าจะเอาแบบเสี่ยงน้อยกว่าคือไม่ต้องไปกังวลเรื่องความเสี่ยงเรื่อง regulatory risk เนี่ยผมว่า NASDAQ เองเนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าโมเมนตัมมันมาแล้วแต่ว่าอัพไซด์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่านะคือถ้าเกิดโมเมนตัมของหางเส็งเทคหางเส็งมาเนี่ยผมว่าอัพไซด์เยอะนะครับแต่ NASDAQ เนี่ยมันขึ้นมาประมาณหนึ่งละแต่ณตรงนี้ถามว่าแพงไหมก็ยังไม่แพงนะผมว่ามันก็เท่ากับค่าเฉลี่ย5 ปีใช่ไหมครับมันก็ยังมีโอกาสที่ยังเติบโตไปได้อยู่นะครับทีนี้สรุป5 ตัวเมื่อกี้เราคุยไปแล้ว5 ตัวเพราะฉะนั้นให้เอาภาพมาให้เห็นกันอีกทีหนึ่งนะว่าแต่ละตัวหน้าตาเป็นยังไงผมว่าก็น่าจะได้เห็นภาพกันคือ NASDAQ 100นี่ทุกคนคุ้นเคยแล้วนะครับหางเซ็งอาจจะคุ้นเคยน้อยลงมาหน่อยนะครับ Star 50ก็อาจจะมีรู้จักกันอยู่ไม่กี่ตัวแต่ผมว่าทั้งหมดเนี่ยอย่างใน Star 50เองเนี่ยก็เป็นเทรนด์หุ้นที่อิงกับเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ชาติของจีนเลยนะครับอย่างหางเซ็งก็เป็นหุ้นเทคโนโลยีที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ของจีนนะครับจริงๆแล้วเขาก็ขยายไปทั่วโลกด้วยแล้วก็ valuation ตัวนี้ผมว่าถูกค่อนข้างถูกเลยนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยถ้าเรามองในภาพรวมเนี่ยครับถ้าถามผมนะผมคิดว่าการลงทุนด้วย DR เนี่ยมันเป็นการกระจายการลงทุนอยู่แล้วใช่ไหมลูกเราอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องถ้าเกิดไม่ได้มีเวลาเลือกเป็นหุ้นรายตัวการลงทุนด้วย DR เนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์นะแล้วก็ซื้อผ่านสตรีมมิ่งได้ลงทุนแบบ DCA ก็ได้ใช่ไหมครับใช่ซื้อทุกเดือนก็ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าด้วยเทรนด์นะตอนนี้ถ้าใครเอาโมเมนตัมตอนนี้ผมว่าก็ต้องไปที่ NDX01 หรือ NASDAQ 100ก่อนเพราะว่าโมเมนตัมกำลังมาเลยนะครับหุ้นกำลังขึ้นเลยนะครับอาจจะเทรดได้รอบ 1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ยผมว่า NDX เนี่ยผมว่ามีโมเมนตัมที่ดีเพราะว่าหุ้นกำลังขึ้นมาแล้วดูแล้วน่าจะไปต่ออิงจากสถิติในอดีตด้วยช่วงที่เดซซิลลิงใช่ไหมมีประเด็นเรื่องเดซซิลลิง1 เดือนเนี่ยหุ้นเทคมักจะเอาเพอร์ฟอร์มด้วยนะครับแต่ถ้าใครบอกว่ารอได้หน่อยรอได้ยาวหน่อยมองในมุมหนึ่งคือหุ้นตัวหางเส็งเทคเองเนี่ยตัวนี้ valuation ตัวนี้ไม่แพงนะครับไม่แพงเพราะว่าราคาเนี่ยลงมาลึกพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ดู PE ก็10 เท่าต้นๆใช่ไหมครับดูเพราะฉะนั้นถ้าใครถือรอได้เนี่ยผมว่าเน้นสะสมเนี่ย
ถือรอได้เกิน6 เดือนเนี่ยครับผมว่า CN Tech 01ก็น่าสนใจหรืออิงหังเซ็งเทคนะครับส่วนสุดท้ายผมว่าอันนี้อิงกับแผนยุทธศาสตร์จีนอันนี้ลงทุนแบบยาวๆเลยยาวๆโตไปกับเศรษฐกิจจีนเนี่ยผมว่าก็สไตล์5001นะครับแบบที่คุณเดวิดบอกเกาะไปกับแผนยุทธศาสตร์ชาติของจีนแล้วผมว่าจีนก็ยังโตไม่ได้หยุดแค่นี้แน่ๆเพราะฉะนั้นอันเนี้ยบริษัทต่างๆเหล่านี้ทางเขาหวังว่าจะเป็นคือเขาจริงๆคนที่ก่อตั้งดัชนีนี้อย่างที่ผมพูดในตอนต้นว่าเขาก็หวังว่า50เนี่ยจะเป็นเหมือน NASDAQ 100ในอนาคตเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าลงทุนวันนี้อันนี้คือลงทุนยาวนะอาจจะมาที่สไตล์5001มันในสามแบบก็จะมีกลยุทธ์การลงทุนที่นำมาฝากกัน3 สไตล์ที่ผมว่าก็อาจจะเหมาะกับแล้วแต่นะว่าเราชอบสไตล์ไหนใช่ไหมครับลุงค่ะใช่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านใดชอบสไตล์ไหนแล้วก็มีข้อจำกัดในการลงทุนอย่างไรบ้างก็ลองเลือกกันดูได้ค่ะทั้งตัว DR-NDX01 นะคะ DR-CNTech 01แล้วก็ DR Star 5001ค่ะค่ะก็ขอบคุณพี่มากเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่มาเทียบกันชัดให้ดูทั้ง3ตัวเลยนะคะแล้วก็มีกลยุทธ์การลงทุนมาแถมด้วยนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ย DR แต่ละตัวเนี่ยเหมาะที่จะลงทุนในแบบไหนนะคะก็หวังว่าวันนี้ทุกท่านเนี่ยน่าจะได้ความรู้กันไปเน้นๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะ DR ของเราเนี่ยสามารถลงทุนได้ผ่านสตรีมมิ่งได้เลยนะคะเซิร์ชก็เจอเลยค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของงานสัมมนานะคะก็ก่อนจะจากกันเรามีกิจกรรมพิเศษให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะก็มาลุ้นรับเสื้อยืดนะคะ Global Trade Master รุ่นใหม่ล่าสุดจากทางทีม BRWest Global Investing กันเลยนะคะจำนวน3 รางวัลค่ะเพียงตอบคำถามนะคะก็ลุ้นรับรางวัลไปได้เลยค่ะก็คำตอบของใครนะคะถูกใจทีมงานของเรามากที่สุดนะคะก็รับไปเลยค่ะเสื้อยืด Global Trade Master ค่ะก็กติกานะคะก็สำหรับผู้ที่รับชมผ่านทางห้องเรียนลงทุนออนไลน์นะคะหรือว่า Microsoft Teams นะคะก็รบกวนพิมพ์คำตอบพร้อมกับเลขที่บัญชีด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะติดต่อกลับได้นะคะส่วนลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงท่านใดหรือว่าผู้รับชมนักลงทุนนะคะที่รับชมผ่านทาง Facebook Live หรือว่า YouTube Live นะคะก็พิมพ์เข้ามากันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะตอบกลับหาคำตอบของท่านถูกใจค่ะซึ่งคำถามในวันนี้นะคะก็ฟังกันดีๆนะคะก็คุณชอบอะไรนะคะใน DR01 ของหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะแล้วสนใจที่จะลงทุนใน DR ตัวไหนบ้างค่ะพร้อมบอกระยะเวลาการลงทุนของท่านสักนิดนึงนะคะว่า DR ที่ท่านสนใจลงทุนเนี่ยจะลงทุนในระยะเวลาช่วงกลางช่วงสั้นหรือว่าช่วงยาวหรือว่าประมาณไหนค่ะก็ตอบเข้ามาได้เลยนะคะในคอมเมนต์หรือว่าในช่องแชทได้เลยค่ะก็ว่าท่านชอบ DR ตัวใดที่สุดของหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะแล้วก็สนใจตัวไหนบ้างค่ะก็คำถามนะตอบเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะปิดรับคำตอบนะคะในเวลา6 โมงเย็นของวันนี้นะคะก็พิมพ์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะเต็มอิ่มกับความรู้ต่างๆนานาเกี่ยวกับการลงทุนผ่าน DR ในตลาดหุ้นไทยนะคะก็วันนี้เนี่ยทางนุกแล้วก็ทีมหลักทรัพย์บัวหลวงของเราเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังมากันถึงจนจบสัมมนาในวันนี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะสัมมนาพิเศษแบบนี้ในครั้งถัดๆไปด้วยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทีมงาน BRWest Global Investing ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ